Tina, Sister Yan a mahkawn yup mi rai nga ai. Anhte hpe jak jum ya ai, jak sara ni hpe mung grai chyeju dum ai re. Tina hkan gade ram kashung sai kun? Kuhkai hkan gaw grai kashung nga na re i? Samung hkan de gaw grai kashung na re. Anhte Putau de mung, kashung nga ai ngu yang she, marang bai chyu jat rai na, Putau de mung, grai kashung ai, de rai nga ai. Yang anhte mungga jawm n-gun la na matu, Chyum daw nkau hpe jawm hti ga, Yawhan kabu gara shiga laika, daw kaba 3, daw kaji 14 hte 15. Yawhan a laika, daw kaba 3, daw kaji 14 hte 15 hpe ngai hti na re. Mawshe gaw nam mali e lapu hpe sharawt da ai zawn, Masha Kasha hta kamsham ai ni nlang hte gaw, htani htana asak lu la hkra, Masha Kasha mung sharawt da ai hkrum na ra ai. Shaning 2022 ning, ani January shata 21 rai sai i, Karai Kasang a chyeju hte dai ni du hkra hkam ja lu ai, asak hkrung tawt lai lu ai, Karai Kasang chyeju rai nga ai. Ru yak ai aten, kyin tut ai aten, jam jau ai aten law law, Karai Kasang a marang e anhte lai lu saga ai, i, Karai Kasang a chyeju tsun n dang rai nga ai. Anhte Putau de mung, mung masa n pyaw ai hte ndai ana kap ai masha law wa hte re shaloi, mungga tsun na grai yang mat wa ai, mare hkan sa na mung yak ai, nta hkan sa na mung yak ai, grau nna anhte Putau de gaw, phone line n hkrak hkraw, phone line n kaja ai, ngu na she, internet line mung grai yak ai. Anhte Putau de na ni gaw ndai hpaga lam mung yak ai majaw i, hpaga lam mung yak ai majaw, gumhpraw yak ai masha mung law ai majaw, hpung kaja ai lang na mung yak ai hta n-ga nna she, ndai hpung gumhpraw bang na mung yak ai lam law law rai nga. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe kabai kau da ai n re sha, ana mung ya grau ngwi ngwi yawm mat wa sai, n nga ai daram rai wa sai. Sha n-ga na she mung masa mung zim wa ai majaw, lai wa sai December shata kaw nna anhte gaw dingyang mungga lu tsun ai, kabu gara shiga hkaw tsun hkai dan lu ai, Karai Kasang a mungga nli tum gat hkai lu ai, Karai Kasang a chyeju grai law htam ai re. Ya nga yang anhte gaw ndai nawku jawng kaw mung masha kahkyin nna nawku ai lamang galaw taw sai rai nga. Shara shagu na anhte hpung masha ni mung, kabu gara ai hte du nna anhte ya ndai hpawng chyawm nna nawku daw jau taw sai rai nga ai. Yangkung nawku jawng ning hpawng chyawm nna nawku daw jau taw sai re ai majaw, anhte mung hpawng chyawm nna nawku daw jau nga ga ai. Lai wa sai shata kaw na i, ndai Christmas shata re ai hte maren, Yesu Hkristu shangai wa sai ndai sumla hkrung madun nna anhte gaw mungga tsun ai rai nga ai. Yangkung nawku hpung ni gaw ndai sumla hkrung a marang e, i, masha law law hpe mungga lu tsun ai. Kalang mi mung n sawn dum ai masha ni mung law law du wa nna mungga lu madat la ai, mungga hkap la ai, hkye hkrang la ai lam hkam la ai, mauhpa, namik kumla Karai Kasang bungli galaw law law na lu ai shaloi, anhte Putau ni mung, anhte ma, i, anhte ma galaw yu ga, Ndai Chyum laika hta rawng ai hte maren i, ndai gumhpraw gawm 50 lu la ai wa hpang e, gumhpraw gawm 20 lu la ai wa gaw, hkan galaw ai, dai hte maren hkan galaw ai shaloi, maren chyeju lu ai nga na ka da ai hte maren, anhte tau ni mung galaw yu ga, ngu na she, sara shagu i madat mayu ai ni hpe hkan tam nna galaw ai shaloi, mana du hkra, anhte sumla hkrung lu madun ai rai nga ai. Ndai Kawng Kahtawng ngu ai i, anhte nawku, ya nawku taw nga ai sara ngu na she, ya nawku jawng nnan, nawku jawng nnan kaw ma, anhte sumla hkrung yu ai, masha nnan ni shaga na, mungga woi madat ai, ndai Mula Un ngu ai mare kaw ma, lahkawng lang madun sai. Kalang mi madun ai shaloi yawng yu n ma ai. Hkawhkan gaw kaba gaw kaba rai tim, yawng yu n hproi ai majaw, yu mayu ai masha ni naw nga ai majaw, hkawng lang madun ai. Ngu na she, ndai Salum Dam ngu ai, mali hka kau rai nga ai, dai mare kaw mung lahkawng lang madun ai. Shawng na lang shaloi gaw masha lata la nna madun ai rai tim, hpang na lang gaw, nambat lahkawng lang ngu na lang hta gaw, anhte masha n lata ai, yu mayu ai ni kadai tim mai ai ngu na, sumla hkrung woi yu ai shaloi, she n shang kabrat hkra, dung hkum nga ma nga mahkra hpring, hkawhkan chyen mi gaw jahtai i, mungkan nyep nna, woi dung, ma ni da, ma kanu ni da, dinggai dingla ni da, she hpring re nna, mungga mung, nayi 5 mi ram, minit 30 ram anhte mungga mung aging i kabu gara mungga mung hkaw tsun hkai dan lu ai, Karai Kasang chyeju lu la ga ai. Sha n-ga na, ndai nampa ngu ai kaw mung lahkawng lang lu tsun ai rai nga ai. Shawng na lang gaw, dai hku lata la na i, marai 50 ram sha woi yu ai rai tim, hpang na lang gaw, kadai tim mai ai ngu na shaga jang, hkawhkan she n shang hkra, sa na i, sa yu ma ai. Grai kabu gara, sa yu ai ni yawng gaw kabu gara ai hte, myit ngwi myit pyaw ai hte rai nna, wa ai rai nga ai. Hpa majaw i nga yang, mungga na la lu ai. Grai hkrak ai sumla hkrung ma yu la lu ai. Mungga lu na la ai majaw, yawng kabu gara hte wa ai i, ya matut na mung anhte gaw, mungga tsun na matu, ya, masha law law hte anhte hku hkau lu sai hte maren, mungga tsun na matu mung, hkyen lajang taw nga ga ai. Ndai lai wa sai laban shani nga jang gaw, ndai anhte bungli pa nawku jawng nnan hte nau ntsan e kaw na, Htusan ngu ai mare kaw mung, mare salang hpe sa tsun yu ai, anhte sumla hkrung grai hkrak ai, yu ga, anhte nang mare masha ni hpe ma woi madat ga, woi yu ga, mungga ma jawm n-gun la ga, ngu tsun ai shaloi, dai mare salang wa mung kabu gara hkap la ai hte, hkyen lajang ai hte re na, ndai AG nawku jawng langai mi gaw i, anhte sumla hkrung madun ai i, she n shang hkra, anin she anin bang re na, sumla sa yu ai, sa ni yawng hpe mungga lu tsun ai. Lana mi sha n law ai masha, yu na masha grai naw law ai nga tsun ai shaloi anhte gaw, dai rai jang, lana mi bai, i, lahkawng na madun ai rai nga. Hpang shana gaw, hpang shana bai madun na ngu na ndau ai shaloi, sa yu ai ni gaw gara hku tsun ai nga yang she, nan, shada da, nanhte hkum sa sa, ya, n yu shi ai ni naw yu ra ai, n yu shi ai ni hpe, yu na ahkang jaw ra ai, nanhte hkum sa sa, nga na shada i, n yu shi ai ni hpe she, sa shangun mu, nga na, grai hkrak ai, nga na, shanhte gaw tsun ai i, madat la ai ni mung grai chyeju kaba ai, nga na tsun ai sha n-ga na she, dai kaw na, sara jan i, kaw na hpung up sara jan mung, shi na dai daw mare nga ai da, dai daw mare, dai kaw ma sa madun ga, dai kaw mung masha grai law ai, htinggaw grai law ai i, dai kaw ma, sumla ndai sa madun ga, mungga ma tsun ga, nga nna, sara ma dai gaw, anhte hpe kabu gara hte sara jan gaw, Ya, sara jan na mare de mung, sumla sa madun nna, anhte ndai mungga tsun na matu, hkyen lajang taw nga ai. Ngu na she, ndai mana gaw, ndai htaw bum lagaw rai nga ai, grai tsawm ai mare de, hka shi ni mung rai nga ai, bum lagaw na mare, Shanggawng ngu ai mare gaw i, anhte ndai sumla hkrung sa madun ai. Dai kaw na ndai RBC i, Rawang Hkalup Hpung, nawku jawng rai nga ai. Nawku jawng gaw kaji ai, dai majaw, anhte hpung salang ni gaw, dai nawku jawng kata gaw n re, singhkan gaw madun ga, nga na she, ndai mandat gap da gaw, sumla hkrung madun ai shaloi, mare na ni grai law sa ai, mana wa let yu jang she, htaw mare baw de i grai tsan ai kaw na ni hkum sa ai, dinggai dingla ni, wan pu hpai nna, ahtu kataw na zawn re ni, dinggai dingla ni, yen she yen sa, she hpring kabrat hkra re na, mungga sa madat la ai. Dai Yangon na du taw nga ai sara ahpung mung, nayi hkum chyen mi, minit 30 ram tsun nu yaw ngu tsun yang, minit 40, hkru hkra i madat ai ni, hkru hkra mungga lu madat la, yawng grai kabu ai. Nkau mare hkan nga yang mungga tsun jang, nkau madat na, nkau gaw pru wa mung nga rai tim, mana gaw yawng hpring hkra dung ai. Ngu na she mana gaw, ndai anhte sumla hkrung madun ga ngu tsun ai shaloi she, marang htu wa i, marang tsawmra, marang htu wa. Myit gaw grai akyu hpyi ai, Karai Kasang e, ndai gaw, mungga madat na ni law law nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe matsan dum la rit, nna akyu hpyi re hpang, gade n na ai hpawng mat wa. Dai hpang naw htu na kun lamu grai sin ai rai nga, grai chyang ai. Mare masha ni mung lamu grai chyang yang gaw, n sa kun ngu na shadu ai i. Rai tim law law sa ai, marang mung n htu ai i. Anhte lamang mahkra galaw ngut ai hpang she, anhte nta du ai hpang she, marang htu ai, mauhpa rai nga. Karai Kasang gaw marang htu mayu rai tim i, sharang da shangun ai, ya jahkring naw ngu nna, Karai Kasang gaw marang hpe mung sharang da shangun rai nna, anhte nta du ai hpang she, marang htu wa rai nna, kabu gara i, Karai Kasang a shaman chyeju law law lu la ga ai. Dai ning gaw, Karai Kasang a mungga nli law law gat hkai na shaning rai nga, ru yak ai lam hkrum ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe karum la na re ngu ai ndai hpe i, myit kaw i, dum lu ai i, Karai Kasang gaw dum na ahkang jaw ai, rai nga. Ndai sha kaba, shaning nnan shana mungga tsun ai hte maren i, yak ai lam mu ai shaloi, ru yak ai ngu ai mu ai shaloi, Satan wa pat hkum ai lam, ginjang ai lam, dingbai dingna jaw ai lam, ndai zawn e hkrum ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte a asak hkrung lam hta e shaman chyeju jaw sa na re, law law wa bungli galaw ya na re, ngu na, ndai hpe e anhte gaw chye na lu nga ai, nga na tsun ai hte maren, ndai i lamu grai sin wa sai, sumwi grai chyang wa sai nga jang gaw, marang htu sa na re, ngu na anhte yawng chye le i, nu wa hpunau ni. Dai hte maren sha rai nga ai, ya grai yak wa sai, grai kyin dut wa sai, Satan wa anhte hpe grai ginjang wa sai nga jang gaw, gade n na jang Karai Kasang bungli galaw sa na re. Ndai hpe i, anhte gaw tau nna chye lu ai rai nga, tau chye lu ai rai nga. Dai majaw myit mada lam pru wa le i, myit mada lam pru wa rai nga ai. Rai timung, Satan wa gaw i, anhte hpe ginjang ai shaloi, anhte gaw myit hta i, amyu myu nga na pru wa ai. Anhte hpung masha ni mung i, lai wa sai aten hta i, yak ai hkrai nga mu nna i, hpung sai shagu yak ai hkrai tsun ai rai nga. Ndai Israela amyu masha ni gaw, Hkanan mung de wa ai shaloi, lam gaw e grai yak ai rai nga. Lam gaw grai yak ai. Grai yak ai ngu yang, gade yak ai kun ngu yu ai shaloi i, grai yak ai n rai nga ai. Shanhte hkawm na sa na yak ai da, lam n pyaw ai i, lam n pyaw ai, hkari hkarawk re ai, lam n pyaw ai shaloi shanhte gaw, Karai Kasang hpe grai pawt ai, Karai Kasang hpe mara shagun ai, Karai Kasang hpe ga san law law san ai i, Mawshe hpe mung pawt ai, Karai Kasang hpe mung pawt ai re na, Karai Kasang hpe gumlang ai lam law law galaw wa rai nga. Rai tim, Israela amyu masha ni na yak ai hpe yu ai shaloi gaw, Egutu mung mayam yam ai ram yak ai gaw n rai nga. Mayam yam ai shaloi grai yak ai re, dingde shade yak hkak ai kaw na shalawt la wa ai, shalai la wa ai, hkye la ai Karai Kasang hpe malap kau ai. Karai Kasang a chyeju hpe malap kau ai. Grau nna hpa baw i nga yang, Karai Kasang gaw Abraham, Isak, Yaku hta e n dat tawn da ai hte maren, nga chyu hte lagat jahku lui ai Hkanan mung anhte hpe jaw na re. Ndai ga hpe malap kau ai majaw rai nga. Ya jahkring jahkra ru yak ai rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe Hkanan mung de sa na re, Hkanan mung gade na yang du na re. Myit kata hta e dai hpe kam ai rai yang, hpa tsun na lam n nga i, Chyum daw langai ma naw jawm hti yu ga. Ga Shagawp laika daw kaba 29 daw kaji 18 e. Ga Shagawp laika daw kaba 29 daw kaji 18, shingran ga n nga yang, mung masha ni gumlu gumlang rai ma ai, tara hkan shatup ai wa chyawm gaw a nga ai, nga ga tawn da i. Gumlu gumlang rai nga ai da. Hpa majaw i nga yang, shingran ga n nga yang, nga ga tawn da. Dai Myen hku gaw gara hku ga da i nga yang she, ဗျာဒိတ်တော် မရှိလျှင် i, ဗျာဒိတ်တော် မရှိ. Karai Kasang a ga n dat, Karai Kasang a ga sadi, Karai Kasang a mungga ngu ai n nga ai rai yang, kaning rai wa i nga yang, gumlu gumlang rai wa ai da. Myen hku gaw, ဗျာဒိတ်တော် မရှိလျှင် အကျိုးနည်းရှိကြပြီ nga ga tawn da. Hpa majaw kun? Hpa majaw Israela amyu masha ni gaw grai yak wa ai kun? Myit hta e grai yak ai lam hpa majaw hkam sha ai kun? Lam n pyaw majaw n rai nga. Hpa majaw i nga yang, Karai Kasang gaw anhte hpe e grai hkrak ai, grai pyaw ai, nga chyu hte lagat jahku li ai mungdan jaw na re. Gade n na jang anhte dai kaw du sai, ga n dat ndai hpe n kam ai majaw rai nga. Yak dum ai i, yak dum ai re. Dai ni, mungkan shinggyim masha law law nga ai, hpung masha, Karai Kasang hpe kamsham ai masha law law nga ai rai tim, myit hta e galoi mung yubak kap ai, mara lu ai, mara hpyi nem tawngban na kyin taw nga ai, hkyi ba lit li ai, hpa majaw i nga yang, Karai Kasang a ga n dat, Karai Kasang a mungga n lu la ai majaw rai nga ai. Anhte gaw dai ni dinghpring sai, Karai Kasang a kashu kasha tai sai, Karai Kasang a shaman chyeju hkam la na ni re ngu nna, Karai Kasang a sumsing mungdan hta shang nna, Karai Kasang hkyin lajang tawn da ai, shaman chyeju sali wunli lu la na ni re ngu nna, anhte gaw kam ai. Dai majaw, mungkan ga ru yak ai lam gade hkrum ai rai tim, lai lu ai. N tum shami Karai Kasang a man hta shut hpyit amu tawt lai ai aten nga ai rai timung, Yesu Hkristu gaw anhte shut hpyit ai mara mahkra gun la kau ya sai. Ndai hpe kam ai majaw, anhte gaw myit mu tem si let Karai Kasang a chyeju hpe, anhte a mara gun la kau ya ai Yesu Hkristu hpe chyeju shakawn let asak hkrung lu ai rai nga. Dai majaw, ndai shingran ga i, ndai Jinghpaw Chyum laika hta gaw, gara hku ga tai nga, shingran ga ngu, shingran ga, ဗျာဒိတ်တော် i, anhte hpe e hkye la na re. Ya anhte gaw dinghta ga hta asak hkrung ai shaloi, gade ru yak ai rai timung, gade n na yang Karai Kasang a mungdan hta shang nna, Karai Kasang hte rau nga lu na re, Yesu hte rau nga lu na re, anhte a matu mahkra hkyin lajang da ya sai, kabu gara anhte gaw sumsing mungdan chyinghka hta shang na re, ndai hpe myit dum ai shaloi, anhte gaw Kaning re ru yak kyin tut ai, si hkrung si htan, machyi makaw ana ahkya hkrum hkra rai timung, lai di lu ai rai nga. Israela amyu masha ni gaw, ru yak ai hpe sha yu na, myit htum ai i, myit htum ai. Dai majaw, ani, chyum mungga gaw gara hku tsun ai i nga yang, Yesu Hkristu hpe yu na matu, Mawshe gaw nam mali hta lapu hpe sharawt da ai zawn, Masha Kasha hpe sharawt da na re. Lapu kawa hkrum ai wa, lapu achye hkrum ai wa gaw, ndai magri lapu hpe yu ai shaloi, asak hkrung lu ai zawn, dai ni mungkan shinggyim masha anhte nlang hte mung, mungkan ga ru yak kyin tut ai, machyi makaw ana ahkya, shut hpyit mara tawt lai lam, kaning re hkrum hkra rai timung, Yesu hpe yu ai shaloi anhte gaw dang kau lu ai. Hpa majaw i nga yang, Yesu gaw mahkra hpe dang kau sai, dang kau sai re, dang kau sai re. Yubak hpe mung dang kau sai. Yesu tsun ai, ngai gaw mahkra hpe dang kau sai. Karai Kasang gaw awng dawm ahkaw ahkang jaw ya sai. Mahkra hpe dang lu ai chyeju anhte hpe jaw da sai rai nga ai. Dai majaw, Yawhan kabu gara shiga daw kaba 1, daw kaji 29 hpe ma naw jawm hti yu ga. Yawhan a laika daw kaba 1 daw kaji 29. Hpang shani e Yawhan gaw shi hpang de Yesu sa wa ai hpe hkap mu wu yang, mungkan ga a yubak gun la kau ya ai Karai Kasang a sagu kasha hpe yu yu mu. Ndai hkalup sara Yawhan gaw hpa baw tsun ai i nga yang, mungkan ga a yubak gun la kau ya ai Karai Kasang a sagu kasha hpe yu yu mu. Anhte gaw tinang hkum tinang yu ai rai yang, dai ni mung Karai Kasang a man hta anhte gaw gawng kya ai ni re, shut hpyit mara tawt lai ai ni re, dai majaw, dai ni mung mara lu ai. Anhte a myit masin hta galoi mung ngai gaw mara lu ai wa re, ngai gaw yubak kap ai wa re, galoi mung tinang na tinang dai hku dawdan la ai rai nga. Rai tim, hkalup sara Yawhan gaw hpa baw tsun ai, tinang na tinang yu na matu tsun ai n rai nga. Mungkan ga a yubak gun la kau ya ai Yesu hpe yu mu, nga na tsun ai. Anhte gaw Yesu hpe yu ai shaloi, ngai na mara mahkra gun la kau ya sai. Mungkan ga a yubak mara mahkra gun la kau ya sai. Mungkan ga nnan lat ai kaw na jahtum nhtoi du hkra, mungkan shinggyim masha ni shut hpyit ai mara mahkra gun la kau ya sai. Mungkan ntsa hta nga manga yubak mara mahkra la kau sai. Ndai Yesu hpe yu ai shaloi, hkalup sara Yawhan tsun ai hte maren, Yesu hpe yu ai shaloi, mungkan ga, mungkan shinggyim masha ni a yubak mara mahkra gun la kau ya hpe kam ai shaloi, anhte gaw kabu gara ai hte Karai Kasang chyeju shakawn lu ai rai nga ai. Madu e, dai ni mung mara shut sai, shut ai lam law law re, gawng kya ai lam law law re, Karai Kasang a man hta n hkum n tsup ai lam law law rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu a marang e anhte a mara mahkra gun la kau ya sai. Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai, anhte a matu si hkam ya Yesu Hkristu hpe grai chyeju dum ai ngu nna, chyeju dum ai myit masin hte anhte gaw Karai Kasang hte htinglu htinglai lu ai rai nga ai, chyeju shakawn lu ai rai nga ai. Ya anhte ndai dau gaw mung i, ya hte gaw hkyen bum, hkyen bum grai mu ai, ahpraw re na grai tsawm ai rai nga. Bum ntsa hkan i, hkyen hkrai hkrai ahpraw re, sumla dem yang mung grai tsawm ai rai nga. Rai timung, grai kashung ai, grai kashung ai. Ya anhte gaw ndai kawng kahtawng kaw naw nga ai rai nga ai. Nkau gaw, lasha ni gaw htaw nawku jawng nnan gap ai de nga ai. Rai timung, nta n chyip shi ai. Nta shachyip ga ngu yang, nta gap hkun rai ni grai rawt wa ai, ya hte bai grai rawt wa ai, sau manu rawt ai majaw, htaw she brai mung rawt wa ai, rawt wa hkrai rai taw nga, yak ai i. Na she anhte gaw, kawng kahtawng kaw sha n re, mula un kaw mung gap taw ai, nampa kaw mung, anhte nawku jawng shara la na matu hkyen taw nga ai, rai nga. Ting e lam law law nga ai. Ngu na she, anhte ndai Putao kaw gaw, kaga sara ni hta grau hpu ai. Myitkyina hkan na hta ndai pyi laga ni mung htam lahkawng rai nga, htam lahkawng rai hpu. Ngu na she, ya nta gap mayu ai rai timung, anhte hpung masha ni yawng n rau ai, tam lu tam sha, galaw lu galaw sha, hkawm ai ni hkrai rai nga ga ai. Dai majaw i, galaw ya na masha mung n nga ai, nawku jawng kaw nga ai ma ni, anhte sara lahkawng, ya hte gaw sara ahpung hte masum nga ai rai timung, n rau ai, mungga tsun hkawm ra ai sara hkrai rai taw nga, dingje rai nga ai. Sengke jawn hkawm mung grai yak ai i, grai kashung ai majaw, sengke jawn hkawm na grai yak ai. Karai Kasang gaw anhte hpe mawdaw ngai ma jaw da ai. Dai hte anhte gaw hkawm sa nna, mungga htawn tsun hkawm lu ai rai nga. Dai majaw, ndai ru yak ai lam hpe yu ai shaloi, yak ai lam hpe yu ai shaloi i, yak ai rai nga. Ya anhte nawku jawng gap taw nga ai nbungli pa na wang gaw, ndai ya na asuya ni i, nbungli pa bai jat na, nbungli pa jat ai htawn ai rai jang, jat ai rai yang, yawng la kau na kaw lawm ai rai nga. Ya anhte kawng kahtawng kaw mung i, nta anhte n lu ai, dai shap rawng ai rai nga ai. Myitkyina kaw na, anhte hpung masha langai mi gaw anhte hpe i, Karai Kasang a myi man tau let, jaw tawn da ai, ap nawng da ai, nta rai nga ai. Ya shanhte dut yang mung, anhte gaw yin ya ra na rai nga ai. Ding e shara kaw nga taw re. Rai timung, anhte sara kaba hau baw tsun ai i nga yang, ndai Putao gaw, Karai Kasang a shaman chyeju lu ai shara re. Karai Kasang a shaman chyeju lu la ai shara re. Ya, nawku hpung mung grai kaba wa na re. Dai majaw nang gaw nawku jawng gap ai shaloi, grai kaba ai gap u yaw, masha 1500 ram shang ai gap u, sara kaba gaw dai hku htet dat. Ya, jahkring gan kawat rawng na gap u yaw nga nna htet ai, i, dai pyi n ngut hkraw shi ai, gumhpraw mung grai ma sai, jawng grai ma sai, ya grai kaba naw gap ra ai, myit hta e myit yu ai shaloi lit li ai i, lit li ai. Ngu na she, wang mung ya du hkra gara kaw lu na kun n chye shi ai. Ya anhte shara, kaga shara langai mi kaw ma bai hpyi tawn da ai. Ndai zawn re lam nga ai rai nga. Ngu na she sara kaba gaw ndai, anhte hpe i, Chyum jawng, ndai mungga sharin la ni hpe i, mungga sharin la ni hpe i, hkap la ai shara i, ndai sasana jawng hpe mung galaw u nga na, sara kaba gaw dai hku tsun ai. Ngu na she, ya hte hkan mung i, dingyang Yangon rung de na ni hpung set ai, dai gaw i, jawng ma hpaw na matu rai nga, ndai Mawbi jawng ma i nang de ngai bai hpaw na matu hkyen taw, dai hku ma hkyen ga nga na tsun ai. Ngu na she, tsi rung ma gap yang kaja ai, nga na tsun ai. Galaw na, myit yu ai shaloi grai myit hta grai kabu ai, grai chyeju dum ai. Rai timung, maga mi de myit yu ga nga yang gaw, grai yak ai, grai myit yak ai. Anhte nta wang kum ga nga yang pyi naw, sen tsa hku ma ai. Grai ngan e hkrit hkam ai n re, ndai nlung shadaw hte hpri sumru i, hpri sumri hte kum yang pyi naw, sen tsa hku ma ai rai nga, wang kum na pyi n loi, Putao ga hte, ding re shara gaw nta gap na mung yak ai, pyi laga mung, mumi 5000 de du wa sam se ya hte gaw, buk mi hta e, yak ai lam law law rai nga ai. Dai majaw anhte gaw yak ai hpe yu ga nga jang, yak ai sha mu ai i? Rai tim, ndai anhte gaw Karai Kasang a ga ndat hpe e yu ai shaloi, Karai Kasang gaw mahkra hpe jahkum sasup na rai nga. Dawi a masha ni gaw, nta masha ni, kashu kasha ni, arung arai ni mahkra zing la kau hkrum ai shaloi, grai yawn ai, pawt ai, Dawi hpe sat mayu ai, ding re lam nga wa i? Rai timung, Dawi gaw yak ai hpe sha yu ai n re, Karai Kasang hpe mung yu ai i? Karai Kasang hpe yu ai. Karai Kasang hpe myit mada ai. Karai Kasang gara hku bungli galaw ya na kun, Karai Kasang hte matut mahkai ai. Dai majaw, ndai lapu, wan lapu kawa hkrum ai rai tim, wan lapu kawa hkrum ai rai tim, magri lapu hpe yu ai shaloi, yawng gaw asak hkrung na chyeju lu la ai zawn, mungkan ga ru yak ai lam, machyi makaw ana ahkya, yubak mara, kaning re ai hkrum hkra rai timung, Yesu Hkristu hpe yu ai rai yang, dang kau lu ai hte maren, anhte dai ni na wenyi asak hkrung lam hta mung, kaning re ai ru yak ai hkrum timung, Karai Kasang gaw anhte a matu mahkra hkyen lajang da ya sai, dang kau lu na matu Karai Kasang gaw mahkra galaw da ya sai. Dai mungga hpe kamsham ai shaloi, mahkra hkum tsup sai ngu na myit hta e kam ai rai nga ai. Ya anhte wudau nawku hpung ni mung, nawku jawng n lu ai, nawku shara n lu ai, rai timung, lamu ga ni mung lu da ai shara nga rai timung, kaning re wa na re n chye rai timung, Karai Kasang a ga ndat hpe yu ai shaloi mahkra lu la sai. Lamu ga mung lu sai. Nawku hpawng shingran mung lu sai. I grai hkrit hkam ai nawku shara mung lu sai. Masha 1500 shang ai nawku shara mung lu sai. Sasana jawng mung lu sai. Laika sharin jawng mung lu sai. Anhte tsi rung mung lu sai. Anhte myit hta i, ndai mungga ga ndat hpe kam ai shaloi, mahkra lu sai ngu nna, kamsham ai hte, myit mada ai hte asak hkrung hkawm sa lu na matu, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe mung lam woi ya nga ai, ngu nna ndai hte mi, nu hpunau ni na man hta sakse hkam mayu ai re. Sakse hkam, garan kachyan jawm n-gun la mayu ai re. Shanglawm ya nu hpunau ni yawng hpe grai chyeju kaba sai. Akyu hpyi nna hpawng hpe ya hpungdim ga, akyu hpyi la ga. Anhte hpe galoi mung tsawra nna dai ni du hkra lam woi ai Madu e, anhte a myit masin wenyi hta e, Satan wa bungli galaw ai shaloi, mungkan ga ru yak ai hpe sha yu nna, tinang asak hkrung ai, tinang na byin taw nga ai lam hpe sha yu nna, mungga hpe n kam ai sha, asak hkrung ai aten law law rai nga ai rai tim, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe matsan dum lama ai hte, mungga ndat hpe jaw ya majaw chyeju dum ai re, Yesu hpe jaw ya majaw chyeju dum ai re, nawku hpung hpe jaw ya ai, nang wa daksa nchyang mayam ni hpe jaw ya majaw mung chyeju dum ai re. Matut na mung, anhte na wenyi asak hkrung lam hta e, nang wa gaw rau rai nga ya rit. Anhte na myit masin hta e, nang wa anhte hpe jaw da ai ga ndat gaw, mat wa na zawn re na, mat mat ai aten law law nga ai rai timung, dai ni anhte, nang wa nchyang mayam ni a marang e, nawku hpung a marang e, nang wa Karai Kasang a ga ndat gaw grau nna san pra wa ai hte adan sha, anhte mu lu ai hte, myit mada lam ningnan hte wenyi asak hkrung lam hta e hkan nang lu na matu, chyeju jaw ya rit. Satan wa gaw, galoi mung anhte hpe i, myi pat tawn da ya nna, ga ndat hpe n kam ai sha, Israela amyu masha ni zawn, mara shagun na asak hkrung hkawm sa shangun mayu ai rai timung, dai ni, nang wa nawku hpung gaw anhte hpe e woi dun sa wa ai hte, sasana magam bungli lam hta e, nang wa hpung shingkang shatan shadawng lu na matu, nang wa lakung lakap hku na anhte marai langai hkrai hpe mung, jai lang asum shawn ya rit. Matut na asak hkrung hkawm sa na, wenyi asak hkrung lam mahkra hta mung, nang wa rau rai nga ya rit ga. Yesu Hkristu mying sang hpe hkang let akyu ra jawm hpyi la ga, Madu e. Amen. Yawng hpe chyeju kaba sai.